вами Тува-24, Эрзинский кожуун. Поехали! Сегодня у семьи Соян, Эрзинский кожуун. И здравствуйте. Аалыңар де. Анаа бо ындыг аалды чекпээн улустар-дыр силер, бо кел чыдар база. Шагаалы база. Силерни база. Кыш кандыг эртип тур? Кыш чылыг чаагай эштир, чогум хар база чуга. Бо хевээр кыштаар болза, чогум час база эки-ле болур боор. Чуга хевээр болза хар. Мээң хоюм чогум 3 ай ажып турда төрүүр турган, ам чак бе ол хой аразынга кошкар хураганнар турган. Оларның ужундан харын ам уже 20 хире хой төрүпкен. Ам артканы 3 айда төрүүр турган. Бо амдыызында ам 20 хире хой төрээн. Бо чылын чогум 100 ажыг хой бар, төрүүр хой. Ам артканы ам чазын 3 айда төрүүр. Бо ам чогум кошкар хураганнар турганындан көрүп турар хойлар дийин, бо чогум 3 айда төрүүр турган. Бир ийи инек база төрээн. Бир 30 хире баш бар. Ийи инек бажы. Ам артканнары удавас бе база? Ам-даа база бир 10 хире төрүүр инек бар. Ол арбанның адын хураган таар-даа дээр, ынчээк-даа дээр болчуп. Аңаа соогуш-ла чүктеп алгаш эккээш. Ам бо соокта төрүттүнген хураганнарны ам төрүттүнери-биле хапка ол ынчээкке соогуш эккелбеске-ле база дораан доңа бээр ам бо харлыг үеде. Чогум хүнзе иштинге төрүттүнерге тоовас-ла-дыр хураган. Ам ховуга төрүптерге кым алгаш эккээр-дир ону? Мен бодум-на кадарып чорааш-ла. Төрүттүнерге бичии авалгазы бичии чалгап чүлептерге-ле алгаш эккээр-дир. Чок, мурнунда черле ажылдап-даа чорбаан мен. Ооң мурнунда-ла харын бичиимден бээр-ле көдээге өскен мен, авам ачамның чанынга. Оон авам ачам ажылдап болган. Авам ачамның артык болган аъш-чемээ-биле малдап чорааш, оон ам бо күрүнениң 200 хоюн алган кижи мен. Бо 18 чылда кылган хоюм бажаазы бо-дур. Доо ындында дээрге эрткен чайын кылдым ол инек бажаазын. Инек бажаазы-даа кылдынмаан турган. Эрткен чылын бодум база аңгыда кылган кижи. Ам билирге, ол ада-иеңерниң аалы кайы кезектерге чоруп турган? Черлери бо-дур, турган кезек черлери бо-дур. А, бо маа де? Ооң мурнунда эргеде турган кыштаам, ынаа чүгле бичии өрү бо хем иштинче. Бо дээрге мээң улуг оглум-дур, 5 харлыг. Бичиизи кыс, 2 хар ажып турар. Мен удавас аът мунар болган. Үези ам чоокшулап келген шениг бе? Ийе, ам бир-ийи чылдан мунар. Кыштаарга киржип эгелээр бе? Ийе, ам оглум аътка адап эгелээр болган. Чарыштырып эгелээр. Ам база черле аътты база соодуп-саадып база өөредир аан силер бе? Аът соодуп база. Харың каш, апай? 2 харлыг бе? Сээң харың каш? Каш? Каш харлыг сен? 5 бе? Чайлаан болза доо ол-дур ол. Ол көстүп турар ак эдээ. Ийе, аңаа барып чайлаар сен. Ам чайлаарда кайы ол, өглүг бе? Ийе, өгге чайлаар. Өөмнү мында чайлагда хевээр кааптай мен. Аай деди сөкпес. Чазын чүгле чурттаар. Эт херексел авааш. Херексел авааш-ла көже ириг чок. Ону ана хой сугар бис шаандан аар көжүп кире чер. Ам дуу ол ада-иеңерниң чайлаак, кыштаак кайы кезектерге чоруп турган? Черле бо мээң ада-иемниң-не чайлап чораан чайлаа-дыр бо. Чайлап турар чайлаам. Ооң мурнунда-ла ада-иемниң турган чери-дир. Шагааны канчалдыр ам уткуур силер? Мээң ам ынчаар көөрге чоок кавыда аалдарда-ла ам оюн-тоглаа чий деп эрттирер-ле бис чылдың-на. Сосед аалдар-биле-ле. Ам саңны каяа салыр-дыр силер? Саңны база бо Тыва талазында бо көстүп турар бедик шарлар эдээнге, ана шуут кодун-даа эвес эдээнге барып саң салыр кижи. Ийе, ам кодан иштинге авазы-ла катай саң салыр дээн. Ийе, ана кодан иштинге авашкылар саң салыр, мен бодум ынаар аңгыда барып саң салыр ийдим мен. Ам бо аалыңардан Эрзинге дээр ам каш километр? 13 километр че, ийир. Агааны эки уткуп аарга-ла ам чыл база эки боор. Черле миннип кээримге-ле чогум ада-ием база Шагааны сагып чораан, саң-сугун салып чораан. Кыс кижи коданынга саң салыр, эр кижи ынаар бичии кодандан ырак бедик чер бажынга саң салыр дээш-ле ачам ужур чоруптар турган чүве. Ада-иемниң ам ынчандыр саң-суун салып чораан черле оларын ам база көрүп чораан болгаш, бо үеде болза ам база-ла дөмей чагып чоруур-дур мен база. Ам ажы-төл өзүп кээрге, ажы-төлдү база канчаан чораан ынчандыр өөредип каардан башка ам эвес база бо үениң аныяк-өскеннер база чүгле телефон тудуп алгаш-ла орар апарган чүве. Ынаар маган мунар безин бичии кижилер чокталган. Бичии кижилерге аът-малды-даа болза мынчап өөредип, сонуургалын оттурар болза эки. Суймуулчуктар көргеш, хөй кезии орустаар апарган-дыр бичии уруглар безин. Тыва дылын уттуп турар. Ийе, мен ам база чүү, бо силер кээп бээр силээриңерге хоюм база ээн каапкан кижи мен, ам бо кезек чериң база бо бөрлүг санчак дийин, база чип аарга-ла. Ол алгаш турар ийи чаңгыстар. Ындыг бе? Аңаа база бир ийи-үштү алыстым. Чип аар арада-ла чоруп турар. Ол алгылап турдум база. Эрзинниң бодундан. Эрзинден. Өөм ээзи база Эрзинден. Эрзинден. Кырган-ачам Эрзинден, кырган-авам Тожунуң Ийден, Ий деп суурдан. Ол кырган-аваңарның чери чуртунче сонуургап бардыңар бе? Ийе, 15 чылда бардывыс-ла. Чаражы амыр черле чорду. Тожуну барып бир дугаар барып көрген. Ында арга-ыяштыг, чаражы амыр-ла чорду. 17 чылда заявлениени дужаагаштың, 17 чылда бадыланчып орган бис өөм ээзи-биле. Оон 18 чылда хойну хүлээп алган бис, и оон 2021 чылда дедир эгидипкен бис. Ана ол ичи сой алган дээштиң чазакка өөрүп четтиргенивис илередир-ле улус-тур бис. Ыттарывыс ам 300 ажыг хураган алган бис. Төл. А ол дээрге ол арттырып алган? Ийе, арттырып алганнарывыс. Өзүп келген. Ийе, боттарывыстың чорес-тир. Ында 30 хире инек бар. 20 ажыг аът бар. Харын эгезинде бистер ындыг-даа херекке албайн чоруп турар, эртээрге харын девиденчиг-ле чорду. Документилер чыып маңнап, хоорай-хаарай ажып. Ийе, суурга чурттап чоруп турар, 11 классты дооскаштың, оон бо эжим-биле танышкаш, 12 чылда чурттай берген бис. 12 чылда чурттай бергеш, 16 чылда оглумну божупкаш, 18 чылда уруумну божупкан мен. Оон улаштыр көдээже ам малчын үнүпкен. Чогум инек саар-ла мен, ынчан саап өөренип алган мен. Өөм ээзиниң авазы күжүрден. Саап өөренип алган. Мээң улузум чогум шагда харын ана ийи чаңгыс каш малдыг турган чүве. Оон харын ол ояр малчыннаваандан ам чаа тудуп өөренип көрүп турар мен. А мал кырынга туруп, амыдырап бажыңдай берген ам берге-дир бе азы? Та чогум анаа өөренип-ле бээр чорду. Эгезинде харын берге, оон чоорту өөрени бээр чорду. Дооп-даап мында кайыын? А, солнечныйлыг бис. Солнечный. Ийе. Күрүне ол солнечный берген. О, ол ам ол 220 вольт үндүрүп турар. Харын эки-ле чорду. Хамык телефон зарядтаар, телевизор чүве көөр. Мурнакчы дээрге ам эрткен чылын ол хөй хураганнар алган дээштиң, мурнакчы аътче кирген бис. Ындыг бе? Ам хөй хураганнар дээрге каш? 100 хойдан каш хураган алган? 100 хойдан ам 70, 80 дээштиң алган. Ындыг бе? 18 чылда харын 100 ажыг хураган алган бис. Ам бо 20 чылда 200 ажыг, 200 ажыг-даа сан 200 хураган алган бис. Мурнакчы малчын дээштиң ам чүнү бээр боор чыдыр шаңнап? Бистерге ам ол почётная грамота, оон 15 муң акша бээр-ле чорду. Ындыг бе? Эрткен чыл Наадымда. Бо көдээге чурттаарга ам дыштыг, амыр-ла чыдыр. Агаар-бойдус база эки. Дыгыш, аш-даа чок. Колдуунда-ла бо аалга-ла ынчап чоруп турган бис. Мал-маганывыс чанынга-ла. 7 шакта оттуп кээштиң, шай-шуй хайындырыпкаш-ла, даштын ам ол эмзирер чүвелерни эмзирип, чемгерер чүвелерни чемгерипкеш-ла, мыяк аштаар, хойнуң дүгүн аштаар. Оон бажыңга кирипкеш, чем-чам кылып-ла, ынчап-ынчаар.